Koktisalo Doctor Manik Saha kwtal montri okra wngwi swmai tangma yagulo tangsalo swnamjakha montri okra Doctor Manik Sahani kwtal montri sobha. O salo kwtal montri sobhao montri wngwi swmai tangkha khorok 11 MLA rok. O montri sobhao kwtal montri wngwi thai mankha Prem Kumar Reang bai Rampodo Jamatia. Montri sobha montri okra swnamya. Montri sobhao bo bo MLA montri wngnai tei sabo bo tongkhorni barja mannai, abono chongwi rinai bodol se. Tangsalo kwtal montri sobhani kwtal montri rok swmai tangbaima yagulo koktwma thumnai rok bai dadak sidak khwlaiwi obo haino sakha kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Kwtal montri okra Manik Saha Bharatiya Janata Party ni khoroksa saktharnai tei naikolna kwrwng borok. Bo phainai salo haste hamkraini kaham khaino samung tangnai hwnwibo sakha. Abono karwibo sakha, kwtal montri sobhao nangmani twino montri chongjakha. Reang eba Bru hodani khoroksa montri chongjakha Prem Kumar Reangno. Obo kaisa nangmani yapri nakha. Tamoni hinmale Tiprasa dophani bisingo Reang hoda kaisa hoda kotor tei kwbangma jwngjalo kwlaiwi tongmani. Abotwi jwngjalni bechepno norwi manano Reang hodani khoroksa montri chongmani bisingtwi. যে টিম আপনার তৈরি করা টিম, সঙ্গে মানিকবাবুর টিম। দেখুন, পুরোটাই আমার তৈরি করা না, পার্টি যারা তৈরি হয়, তখন আমি as a house লিডারকে নাতে কাজ করেছি। এখন আদরণীয় মানিক সাহা মহোদয় করবেন। আমার মানিক সাহার উপর পূর্ণ বিশ্বাস। উনি একজন ভদ্রলোক, ইমানদার মানুষ। উনি যেই কাজটা আমি শুরু করেছি মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে, উনি সেই কাজটা করবেন এই টিমটাকে নিয়ে। এই টিমটা পুরনো টিম, দুইজন নতুন চেহারা এসেছে, প্রেম কুমার রিয়াং আর রামপদ জমাতিয়া। আর এতে ভালোই হবে, কারণ রিয়াং একটা বড় কমিউনিটি আছে ত্রিপুরাতে জনজাতির মধ্যে, তাদের রিপ্রেজেন্টেটিভ এসছে। তো নিশ্চিত এটা ত্রিপুরাতে একটা সুন্দর মেসেজ যাবে এবং উনি কাজ করে দেখাবেন। বিপ্লবজি। Sal kolok romwi Reang hodani lukurok muchugwi tongmani, sanwi tongmani supungwi rikha tini montri okra Doctor Manik Sahani montri sobha. Montri okra Doctor Manik Sahani montri sobha nangmani yapri sekha hwnwi salaikha baksa thwngkwrwngrok. Montri bokhorok Narendra Modini Sabka Saath Sabka Vikas tei kwcham montri okra Biplab Kumar Debni Ek Tripura Shreshtha Tripura swnamna imang nukmani mukthang wngano. Tabuk hasteni lukurok naiwi tongmani banta tei talcharni bisingo tamo nukmari nugwi man. Bureau Report, Kokkhorang.